what goes into your mind is, am I going to be a cripple, almost fall out of the bed, and I had to crawl all the way to the bathroom to go to the toilet. That I would need some care, somebody stay with me all the time, look after me, take me to the toilet, change my clothes and so on, worry about it. My name is Leo. I'm 79 years old. So I used to play a lot of badminton and I enjoy that. And then I started to play golf. So one day I could not do it so well anymore. When I played badminton, I had problem with my knee. Then I got problem with my back. And then one day I could not do it anymore. It was so painful that I could not walk. What goes into your mind is, am I going to be a cripple? Would I not be able to walk again? The bad day is that you cannot get out of your bed. I had to almost fall out of the bed and I had to crawl all the way to the bathroom to go to the toilet. That was my worst day. Yes, I think that, is it going to be like that for the rest of my life? That I would need some care, somebody stay with me all the time, look after me, take me to the toilet, change my clothes and so on, worry about it. It was too painful. Others said you could just do medication. It will help maybe for 1 day or 1 week, and then you have to repeat and repeat again. Other people recommended, physiotherapy and, different kind of training exercises and massages and so on. And most of these things, it helps you, but only very limited. You have good massage, and the effect is gone, in, a few hours afterwards. And I met a good friend of mine and who used to walk, like an old man, really had problem walking. And then he was jumping around. And I said, what happened to you? Oh, I have just been to the Chameleon Hospital for an operation about 3 months ago. I said, oh, fantastic, And then he told me about your hospital and he told me about your doctor. So I went to the hospital here and I saw the doctor. He said, I can fix it. Don't worry. What you're telling me is exactly the same as one patient I had yesterday. The same problem. And I can fix it for you. So I said, okay, let's do it. คุณลีโอเนี่ยเขามีอาการปวดสะโพกก็ล้าวลงขานะครับทั้งสองข้างทำมาทุกอย่างแล้วกินยากายภาพทุกอย่างมานะครับอาการก็ไม่หายไปนะคือจริงๆเวลาเราอายุมากขึ้นเนี่ยครับโครงสร้างของเราเนี่ยมันก็เสื่อมง่ายตามวัยนะคือเราอาจจะคิดว่าเราใช้ร่างกายไม่ได้หนักมากเมื่อเทียบกับตอนที่เราอายุน้อยๆอาจจะออกกำลังกายรุนแรงใกล้เคียงเดิมแต่ว่าจริงๆแล้วการที่ออกกำลังกายรุนแรงใกล้เคียงเดิมในคนที่สูงอายุเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดภาวะกระดูกสันหลังเสื่อมได้เร็วขึ้นเพราะว่าความยืดหยุ่นของร่างกายเนี่ยน้อยลงเยอะเคสนี้เนี่ยมีการกดทับเส้นประสาทที่สันหลังอย่างรุนแรงนะเป็น3ตำแหน่งครับ2 3 3 4 4 5ทำให้มีเลือดเลี้ยงเส้นประสาทไม่ได้ในเคสนี้เนี่ยหมอก็ทำผ่าตัด2กล้องไปนะครับเอารอยกดทับเส้นประสาทออกซึ่งทำในครั้งเดียวเลยก็ทำเสร็จปุ๊บเนี่ยอาการปวดสะโพกล้าวลงขาอาการตึงน่องตึงขาเดินได้ไม่ไกลนี่ก็หายไปความยากของเคสนี้เนี่ยคือเนื่องจากความเสื่อมเนี่ยเป็นเยอะคนไข้เนี่ยเป็นชาวยุโรปก็จะมีกระดูกที่ใหญ่และหนาการจะตัดออกให้ได้ทั้งหมด3จุดเนี่ยก็ต้องใช้ความพยายามมากขึ้น so if you have any pain problem even the leg pain arm pain or neck pain back pain you should come to my clinic and check everything to see what is the problem what is the real problem so we're going to fix all of the origin of the problem so the pain will gone for the long term the pain is gone and can go back to the normal activity so I just swing out of the bed and get out and then I walk to the bathroom no problem I can walk very confidently I think it's a miracle it's something I never expected I didn't expect that I could get up and walk right away it's a specialized clinic for people who have a condition like the one I had and with specialized staff who are trained particular for this and with a doctor who is an absolute expert within the field. I think that the operation I had was quite complicated. It was 3 levels. It took 2 hours. If you don't have an expert doctor to do that